Mbere yuko tumanuka mukuru ikipe ya PL kuri uyu munsi bifatanyije n'umuvandimwe bita Mamadusi wagize isabukuru rwose. Abafana b'ikipe ya PL muze tumwifuriza isabukuru nziza. Bamwita Mamadusi rutayizamu y'ikipe ya PL. Isabukuru nziza kuri we. Ubundi tumanuke mu miriro. Amakuru y'amatransfer yagiye avugwa mu ikipe ya PL by'umwihariko ku bakinnyi bashya ngo bashobora kuba baza muri ikipe. Ese ukuri ni ukuhe? Byose turashigenda tubirebera hamwe. Ariko mbere na mbere muri comment muze mwifuriza isabukuru nziza Mamadusi rutayizamu ikipe ya PL. Undi twinjire mu makuru y'imiriro. Ikipe ya PL imwe mu makipe meza mu Rwanda no muri Afurika. Wabyanga wabyemera. Ibigwi byayo birabigaragaza. Ibinyamakuru byinshi byo muri Afurika birareba biravuga biti rwose iyi kipe ikomeye, ikipe y'igihangange, ikipe igomba kujya ku isoko muri uku kwezi kwa mbere, ikipe ishaka abakinnyi beza. Reka dutangaze abakinnyi ikipe ya PL iri gushaka. Abakinnyi benshi bagiye bavugwa mu bitangazamakuru bikomeye kuri uyu mugabane wa Afurika. Bivugwa ko bashakwa ni ikipe ya APR Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Wakwibaza ngo abakinnyi nabahe, ese bimeze bite? Ikipe ya PL yatangiye kwandikwa mu binyamakuru mu mpera z'ukwezi kwa 11, biza gufata intera muri uko kwa 12 rwose mu mpera zako isatira mu misi mikuru. Ikipe ya PL yagiye igenda itangaza ibintu bigiye bitandukanye kuri izo nkuru zagendaga zivugwaho ko ishaka abakinnyi bagiye batandukanye, harimo n'abakina ku mugabane w'i Burayi. Ikipe ya PL umukinnyi wa mbere twererewe rwose bamwita Lenga Senda, muramuzi umunyazambia rwose wakinnye muri Mazembe, akina mu myaka 4 aba top scorer wa Mazembe hagati ya 2018 na 2022. Muramuzi neza cyane, abatamuzi namwe muze kugenda mureba umuvandimwe bita Mickey Junior kuri Facebook hose yitwa Mickey Junior, niwe ubreaking amakuru y'amatransfer. Ariko aya makuru ikipe ya PL amaze kugenda ibihakana, nanjye nza kureba ndavuga se bari kubihakana byanyabyo cyangwa ni kwa kundi kugira ngo ibintu bitaza gupfa. Nza gusanga uwo muvandimwe amaze kugeza imyaka 41. Sinzi ko ikipe ya PL yakora ikosa ryo kuzana umugabo w'imyaka 41. Ibintu byagorana cyane. Ikipe ya PL abandi bakinnyi yatwererewe muri kubona abakinnyi babiri n'abanyasudani. Murabizi ikipe y'igihugu ya Sudani, iyo foto muri kubona bari no muri Stade Amahoro. Icyo cyatumye tunifashisha iyi foto. Ikipe ya PL ibinyamakuru byo mu gihugu cya Afurika y'Epfo byanditse ko ishobora kuba iri mu biganiro. Oya, nta nubwo banditse ko ishobora, bavuze ko iri mu biganiro na myugariro w'umunyasudani bita Keita Zabi Ali. Muramuzi rwose, umwe ntabwo yigeze ajya mu kibuga. Yewe umuvandimwe ntabwo yigeze ajya mu kibuga, ariko yari ari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Sudani. Ikipe ya PL ishobora kuba yaragiye imuganiriza inugwanurwa kuba yagenda ngo imusinyisha, ariko ikipe ya PL yamaze kugenda ibihakana, ivuga ko abakinnyi igomba kongeramo nta n'umudefanseri urimo rwose. Ikipe ya PL mu bakinnyi izongera muri squad ifite nta mudefanseri ugomba kuzamo, n'abataka n'umumediateri. Abo nibo bakinnyi bashya ikipe ya PL igomba kongera mu bakinnyi isanganywe kugira ngo irebe uburyo yagenda yitwara neza. Bayita APR Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Ikipe ifite icyo bita ubuzima gatozi, ubuzima bumeze neza cyane. Ikipe ya PL rero, ayo makuru abantu mwavugaga ngo ikipe ya PL ngo transfer ngo bimeze bite. Ikipe ya PL uyu mwaka murabizi yakoze transfer zimwe ntizayihira hafi ya zose. Murabizi n'amakuru caca yavuga ko igomba gutandukana n'abakinnyi benshi, kandi muri abo bakinnyi n'ubundi nubwo bitaba ari byo, ariko nta muntu wigeze ubabona avuge ngo ahangaha ngo yararenganye. Wabonaga ko rwose niyo babirukana byaba bikwiriye ko birukanwa. Ikipe ya PL rero yahakanye ayo makuru avuga ko iri gushaka abo bakinnyi, kuko ikipe ya PL irashaka gukora transfer z'abakinnyi 3 gusa. Bashobora kuba 3 b'imbere cyangwa 2 b'imbere n'umwe wo muri mediane. Rwose ariko abakinnyi 3 bagomba kuza mu ikipe ya PL bashya. Amakuru mfite nuko umutoza bita Darikonovic yasabye umwataka umuwinga uca kuri 7 n'uca kuri 11, abasaba
n'umediyateri umwe ukina gatandatu nziza cyane, ariko we ntago yamusabye amutsimbarayeho cyane, kuko yavuze ko aho ngaho nta kibazo cyatari gihari, abahari bakina, ariko ababwira ko abawinga n'umwataka rwose abo ngabo bo barakenewe cyane, by'umwihariko umwataka niyo yaboneka umuwinga umwe hakaboneka n'umwataka, ariko igice cy'imbere nicyo umutoza bita Darikonovic agaragaza ko gifite ibibazo, kuko ikipe ya APR niho hantu ubona ko byagiye byanga, ibitego bigenda bibura muri ikipe ya APR mukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Abafana bayo mumeze mutera, shampiyona y'Ubwongereza ko yakomezaga se, ikipe bita Man iratsindwa, ikipe bita Chelsea iratsindwa, ikipe bita Tottenham yaranganyije. Ese ufaniye ikipe mu Rwanda, se ku mugabane bure ufaniye? Tubaye ikaze kuri channel yacu.